gyda Thule. Agus ta John Muldoon, agus si fi brand o wedyn a hymwrt, ta sian hwn yn fflonw a hwygol e'r ŵd, cwn yn bleid. Wel, ta yna hymoddi o'ch dela pwrt yna, cyddi yn y John Muldoon. Da si'n rhaid dyle unrhyw rhaid, chwyg y lain, bogus i'r.